Ытларикунхи хыпарсемпе сире Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ӑшӑшӑн ҫӗнӗ йӗркепе юпа уйӑхӗнчен тӳлеме пуҫлӑпӑр. Анчах квитанцири хисепсем ҫитес уйӑхранах улшӑнӗҫ. Йӑршшу шывне вараласа пулӑсене вӗлернӗ тӑкак 286 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ, классене юсаҫҫӗ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан, кӗнекесем туянаҫҫӗ, шкул столовӑйӗ валли пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Михаил Игнатьев та Красноармейски районӗнче пулнӑ май чи малтан пӗлӳ ҫуртне кӗрсе курчӗ. Красноармейски районӗнчи Чатукасси ялӗнчи шкулта паян 40 ача вӗренет. Тӑхӑрьялтан вӗренекенсем ҫӳреҫҫӗ кунта. Апла пулин те пӗлӳ ҫурчӗ тулли хӑватпа ӗҫлемест. Пӗлтӗр кунта шкул умӗнхи ушкӑн уҫнӑ. Пӗлтӗр эпир район бюджетӗнчен 200 пин ятӑмӑр, 278 пин республика бюджетӗнчен йӗркеллӗ вунӑ сехетлӗ дошкольнӑй группа ӗҫлеттерсе ятӑмӑр. Ачасене шкула халиччен те хатӗрленӗ. Анчах пӗлӳ ҫуртне вӗсем икӗ-виҫӗ сехетлӗхе ҫеҫ килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе эпир халӗ виҫӗ ҫултанах илетпӗр ачасене. Ачасем килес текенсем пирӗн халь виҫӗ ача шкула карӗ. Унтан килес текенсем черетре тӑракансем пур. Сентябрь тӗлне пирӗн 20 ача пурте халь списокпа заявлени панӑ. Шкулти классене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Анчах республика Пуҫлӑхне ун пахалӑхӗ тивӗҫтермерӗ. Хӑш-пӗр кӑлтӑка тӳрлетме вара укҫа-тенкӗ те кирлӗ мар. Ҫитменлӗхсене тӗллесе кӑтартма та ӳркенмерӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шкул ҫуртне 30 ҫул каялла тунӑ тулаш енчен вӑл пит илӗртӳллех мар. Никӗсӗ кӑмпаланса тӗпренет. Ачасем уҫӑлма тухакан вырӑнта хӗвелпе ҫумӑртан сыхлакан веранда пур. Анчах ӑна та кивӗ хӑмасенчен тунӑ, сӑрламан. Михаил Игнатьев пахча ҫимӗҫ йӑранӗсем тирпейсӗррине те палӑртрӗ. Ачасене килте ашшӗ-амӑшӗпе ӗҫлеҫҫӗ-и? Кунта учительсемпе пӗрле вӗсен ӗҫлемелле. Вӗсене ҫителӗклӗ шӑварманни те куҫ кӗрет. Шкул ҫумӗнчи пахча вара ашшӗ-амӑшӗн укҫине самай перекетлеме май парать. Пӗлӳ ҫуртӗнчи столовӑй валли ҫӗрулмине те, кишӗр-суханне те ҫитӗнтерме май парать вӑл. Михаил Игнатьев шкулти пуш пӳлӗмсемпе малашне мӗнле усӑ курмаллине те палӑртса хума ыйтрӗ. Унсӑрӑн ӑна тытса тӑрасси бюджетшӑн ытла тӑкаклӑ пулӗ. Ҫӗр ӗҫӗ районта пурӑнакансемшӗн те, муниципалитет хыснишӗн те тупӑш паракан тӗп ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Красное Сормово хуҫалӑхра акӑ ҫӗнӗ йышши вите тума пуҫланӑ. Ӑна ҫулталӑк вӗҫӗччен хута ямалла. Паян кунта 270 пуҫ выльӑх тытаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ферма валли хатӗрлес пӗчченлӗх пурӑсене, хушма пурӑсене, лайӑх хушма пурӑсене. Ҫӗнӗ витене 300 пуҫ валли молокопровод вырнаҫтараҫҫӗ. Эппин, кӑшт ӳсӗм пуласса та кӗтме пулать. Анчах хальлӗхе районӗпе илсен какай тата сӗт туса илессипе кӑтарту чакнӑ. Ҫакна ҫынсем хаксем йӳнӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Сӗт хаксене хӑпартмалла, сирӗн хӑвӑрӑн та ыйтмалла. Вот республика Пуҫлӑх килсе кайрӗ. Памастпӑр терӗ сӗр каларӗ. Все. Тӑпӑрчӑ тума пуҫлапӑр терӗр, ҫу тума пуҫлапӑр терӗр, сӗтне памапӑр терӗр. Пӗр виҫӗ кун памасассӑн вӗсем хӑйсемех сире хӑпартса параҫҫӗ. Район администрацийӗнче иртнӗ ларура та ҫивӗч ыйтусем хускатрӗҫ. Хӑш-пӗр организацире ӗҫ укҫи пӗчӗккине, ялсенче спирт хутӑшлӑ шӗвексем сутнине тата ҫул хӗррисенче курӑк ҫулмаллине, ялсене тирпейлемеллине палӑртрӗҫ. Ӑшӑшӑн ҫӗнӗ йӗркепе юпа уйӑхӗнчен тӳлеме пуҫлӑпӑр. Ҫурла, авӑн уйӑхӗнче малтанхи йӗркех вӑйра. Анчах квитанцисенчи хисепсем улшӑнӗҫ ҫак тапхӑрта, усӑ курайман ӑшӑшӑн тӳленӗ укҫана каялла тавӑрса парӗҫ. Хӗлле, ҫуркунне, ҫулла, кӗркунне ӑшӑшӑн пӗр пекех тӳлемелле. Ҫут ҫанталӑкӑн ӑшӑ сивӗ кунӗсене пӑхмасӑр. Анчах ку йӗрке тепӗр икӗ уйӑх ҫеҫ вӑйра. Юпа уйӑхӗнчен ӑшӑшӑн ҫӗнӗ йӗркепе тӳлеме пуҫлӗҫ. Счетчикпа мӗн чухлӗ ҫавӑрттарнӑ, ҫавӑн чухлӗ. Анчах ҫак приборсен кӑтартӑвӗсем пурне те тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ҫурта, хваттере уйрӑммӑн шута илӗҫ. Хаксене шутланӑ чухне ҫурта хута янӑ ҫула, вӑл миҫе хутлӑ пулнине, хваттерте миҫен пурӑннине тӗпе хурӗҫ. Анчах та ӑшӑ счетчикӗсемпе хулари мӗнпур ҫурта тивӗҫтереймеҫҫӗ. Вӗсен шутне пӗр сехетре ноль тулли те иккӗ вуннӑмӗш гикалорирен сахалрах ҫавӑрттараканнисем тата ҫак хатӗрсене лартма вырӑн ҫуккисем кӗреҫҫӗ. Ун пеккисем хулара пурӗ 162 ҫурт. Вӗсене ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑмӑн тӗп центрне кӗртнӗ. Ҫавӑнпа 2017-мӗш ҫулччен унта пурӑнакансене авариллӗ ҫурт-йӗр программӑпа килӗшӳллӗн урӑх ҫӗре куҫармалла. Ӑшӑшӑн вӗсен ыттисенчен нумайрах тӳлемелле пулӗ. Ҫавӑнпа патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерет. Ҫемье тупӑшӗнчен 20 процентне ӑшӑшӑн тӳлемелле пулсан вӗсене патшалӑх субсидипе пулӑшать. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Украинӑран куҫса килнӗ ҫынсене мӗнле пулӑшу панине видеоконференцире пӑхса тухрӗҫ. Ларӑва Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Унта ҫӗршыври 38 субъект хутшӑнчӗ, ҫав шутра Чӑваш Ен те. Пирӗн республика икҫӗре яхӑн ҫемье йышӑнма хатӗр. Хальлӗхе Чӑваш Ене 345 Украина ҫынни килме кӑмӑл тунӑ, ҫав шутра 95 ача. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те ҫак инкекрен айккинче юлман, ятарлӑ банк хатӗрленӗ. Унта 1500 ытла ваканси. Ҫав шутран ултҫӑраллӑ ӗҫ вырӑнӗ ҫумне пурӑнмалли ҫурт-йӗр те пур. Миграци службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, 260 ҫын хӑйсене пирӗн республикӑра вӑхӑтлӑха вырнаҫтарма ыйтнӑ. Хӑй тӗллӗн килекенсем тӑванӗсем патне каяҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви йӗркеленӗ хӗрӳ линине 110 ҫын шӑнкӑравласа Украинӑран куҫакансене хӑйсем патне пыма чӗннӗ. 40 ҫемьене апат-ҫимӗҫпе, тум-тирпе пулӑшнӑ. Тӑватӑ ҫын Чӑваш Ене яланлӑха куҫса килме ирӗк ыйтса ҫырнӑ. Йӑршшу юхан шывне вараланӑран пулӑсем вилнӗ тӗслӗхе ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокуратура тӗпчесе ӗҫе вӗҫленӗ. Ҫак инкек 2013 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Ӑна пула пин ытла пулӑ вилнӗ. Йӑршшури шыва тӗпченӗ хыҫҫӑн аммиак юранинчен 18 хут ытларах пулнине тупса палӑртнӑ. Куншӑн Юрма агрохолдингӑн тӗп агрономӗ яваплӑ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑран кайӑк-кӗшӗк фабрикинчи каяшсен управӗ ишӗлме пуҫланӑ. Тӗп агроном ҫакна пӗлнӗ, анчах инкекрен иртме нимӗн те туман. Каяшсем Йӑршшӑва юхса аннӑ. Ҫапла майпа 2000 тӑваткал метр ял хуҫалӑх ҫӗрне, 3000 ытла тӑваткал метр вӑрмана 5 миллион тенкӗлӗх хур кӑтартнӑ. Шыва 286 миллион тенкӗлӗх сиен кӳнӗ. Пӗтӗм тӗнчери Кокель ячӗллӗ саккӑрмӗш пленэр пысӑк куравпа хупӑнчӗ. Кӑҫал Юхмапа Пӑла тӑрӑхне Раҫҫейри ҫичӗ регионтан паллӑ ӳнерҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Маҫтӑрсен тата ҫамрӑк ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене вырнаҫтарма шкул спортзалӗнче вырӑн та юлман. Кӑҫал пленэра хутшӑнакансем тӗлӗнмелле картинӑсем ӳкернӗ. Пир ҫинче турхансем лайӑх пӗлекен вырӑнсене сӑнланӑ. Пленэрӑн уйрӑм теми вара ентешӗмӗрӗн Алексей Кокелӗн портретне ӳкересси. Художниксем хӑйсем вара чӑваш тумне тӑхӑннӑ кинемисене килӗштернӗ. Кӑҫал кунта ытларах ҫамрӑксене явӑҫтарма тӑрӑшнӑ. Карина Родионова Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӳнер ӑсталӑхне туптать. Хӗрача ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ. Ултӑ ҫула яхӑн вӑл тӗрлӗ регионтан килнӗ ӳнерҫӗсене Турханта кӗтсе илнӗ. Халӗ вара унӑн картинисем ӑста ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе пӗр ретре. Малтан мана асатте ӳкерсе паратчӗ хамӑр килти кушаксене, чӑхсене. Кайран эпӗ виҫҫӗмӗш пленэртан пуҫласа художниксене встречать тума пуҫланӑ та кӗтсе илме. Ҫавӑнпа та халь хамӑн та ӳкерес туйӑм пуҫланнӑ, хам та ӳкерес килет, туртать. Паллах, ман енсенче кунта пленэр Кокеле халалласа пленэр ирттерни маншӑн питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ савӑнатӑп ман ҫӗр ҫинче ҫавӑн пек паллӑ ҫын ҫуралнишӗн, ҫав ӑна халалласа кунта тӗрлӗ ҫӗртрен, тӗрлӗ паллӑ художниксем килнишӗн. Пленэрти чылай картинӑна куҫса ҫӳрекен курава тӑратӗҫ. Вӗсем Шупашкар, Хусан, Мускав хулисене ҫитӗҫ. Иртнӗ ҫулсенчи пленэрти ӗҫсене Германи, Франци, Китай коллекционерӗсем пысӑк хак парса туяннӑ. Ялта пурӑнакансем кашни ҫулах пленэра чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кунта килсех тӑрас килет. Ҫынсем те ҫут ҫанталӑк та кӑмӑллӑ, илемлӗ теҫҫӗ вӗсем. Питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ. Эпир халь урӑх халӑхсене куратпӑр, пултаруллӑ ҫынсене куратпӑр. Ачасем вӗсем пек тума, вӗсен ҫумне пырса тӑрса вӗсем мӗнле ӗҫленине пӑхаҫҫӗ сӑнаса. Халӑх кучченеҫсемпе вӗсем патне килет кунта. Чейсем, пылсем илсе килеҫ, сӗт илсе килеҫ, курӑксем илсе килеҫ. Ну, ҫавӑн пек питӗ кӑмӑлтан. Ак ялти ҫынсем. Бабушкӑсем те кам мӗн ҫавӑн пек лайӑх тума тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ ӳнерҫӗсемпе танах ҫамрӑксем пулни савӑнтарать. Вӗсем аслӑ юлташӗсенчен вӗренеҫҫӗ, ӳнер вӑрттӑнлӑхне ӑша хываҫҫӗ. Пирӗн кӑҫал ҫамрӑксене нумай явӑҫтартӑмӑр эпир. Ытларах эпир хамӑр Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксене. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир унччен маҫтӑрсене ҫеҫ хутӑштарнӑ пулсан, явӑҫтарнӑ пулсан, эпир тепӗр ҫитменлӗх пек пулса карӗ. Эпир маҫтӑрсене туптамалла. Аҫта вӗсем вӗренеҫҫӗ? Вӗсем ҫак маҫтӑрсемпе явӑҫса кайса вӗсем тата ытларах та ытларах хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн Кокель ячӗллӗ пленэр пирки унӑн йӗркелӳҫи Владимир Васильев тӗплӗнрех каласа парӗ. Халӗ спорт хыпарӗсем патне куҫар. Чӑваш самбисчӗсем ҫак кунсенче Пензӑран таврӑнчӗҫ. Унта Раҫҫей спартакиади иртнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе Анастасия Алангина тӗл пулчӗ. 2011 ҫулта республикӑра самбопа дзюдо енӗпе ятарлӑ спорт шкулӗ уҫӑлнӑ. Ачасем кунта пӗчӗкренпех ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫичӗ ҫулхи тата аслӑрах сакӑр ҫӗре яхӑн вӗренекен кунта. Вӗсен хушшинче тӗнче класлӑ спорт мастерӗсем те пур. Нумаях пулмасть виҫӗ чӑваш ҫамрӑкӗ Пенза хулинче иртнӗ Раҫҫей спартакиадинчен таврӑнчӗҫ. Ӑмӑртӑва кайиччен икӗ хутчен республикӑра тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнче суйлав иртнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хушшинче икӗ ҫамрӑк. 74 килограмлӑ виҫере Максим Иванов, 57 килограмлисен хушшинче Александр Федоров. Максим тӗнче класлӑ спорт мастерӗ ята пӗлтӗр Европа ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнсе илнӗ. Спортсмен пӗлтернӗ тӑрӑх, Пензӑри чи йывӑр тупӑшу финала тухассишӗн Мускав самбисчӗпе пулнӑ. Анчах вӑл хӑйӗн умне тӗллев лартнӑ. Ҫӗнтермеллех. Малашне Максим тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче хӑйӗн вӑй-халне ҫирӗплетесшӗн. Атлетсен тренерӗ хӑйӗн вӗренекенсен тӑрӑшулӑхне мухтать. Ҫирӗп кӑмӑл тата кулленхи тренировкӑсем ҫӗнтерӳ кӳреҫҫех тет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Малалла эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм.